Hello viewers and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sise. Tide di kamɛra de na Pepper Wharf Makit insay Tombo. As wi kam fɔ kam no bɔt aw biznɛs tan lɛk fɔ pipul we de du biznɛs na dis makit, wetin dɛn gɛt fɔ se bɔt di prays biznɛs, if dɛn ɛkspiriɛns ɛni prays chenj, wɛn dɛn ɛkspiriɛns di prays chenj, ɛn aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn during this month of Ramadan. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Aisata Kabia. Us biznɛs yu de du insay di makit? Wetin yu de sɛl? Mi na granat. Oke, us tayp granat yu de sɛl? Rɔ wan, pach wan? Pach wan kam, a min rɔ wan kam, a de sɛl am. Dray wan o, a de sɛl am. So na da makit de a de sɛl. So dis granat we yu de sɛl, bɔt a ɔlso si yu de pil di granat. Way yu de pil am? Way a de pil am so? Bikɔs di sɛl mɔna, na in mek a de pil am af af. A nɔ de pil bɔku. Sɔm de na tri kɔp nɔmɔ. So na in nɔmɔ. So di wan we nɔ pil, ɔmɔs yu de sɛl di blay? 45. So we yu pil am, ɔmɔs yu de sɛl am? Nɔ, mi, a nɔ de pil bay blay. Na af af nɔmɔ. We a de sidɔm so, lɛ a nɔ slip slip nɔmɔ. Na di kanda ya na de sɛl mɔ mi. So ɔmɔs yu de bay di bag? 800. Usay yu kin go bay am? Na Yoni. Bɔt unasɛf na Tombo ya, una de plant? Dɛn kin plant granat? Dɛn de plant bikɔs mi, a nɔ ebul. Mi, a nɔ de plant. Mi, a nɔ ebul. Mi na bay a de bay. So during di renin sizin we pipul kin plant granat, ɔmɔs yu kin bay di bag? Bikɔs i de dipɛn nɔmɔ di granat aw i de kam. If i kam bɔku, sɔmtɛm na 500, 400, na so dɛn de bay am. So we yu de sɛl am so rayt naw, yu de mek mɔni awt ɔf am, yu de gɛt prɔfit? Yɛ, sɔm de we a de tɔn di bag, sɔm a de gɛt, sɔm de a nɔ de gɛt, sɔmtɛm na di mɔni nɔmɔ we a de bay, na in de kɔmɔt. So way yu de go dat fa fɔ go bay granat? Di vilej we yu de go, way yu de go de fɔ go bay granat? Na de a de gɛt. We a go fa go bay, sɔmtɛm na de, bikɔs na mi de ram am fɔ misɛf. If na ya so, dɛn nɔ de ram am bɛtɛ. Bɔt yanda we a de go de, na mi de ram am. So na yu de go bag am? Yɛ. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu dis Ramadan? Yɛ, alhamdulillah. A tɛl Gɔd tɛnki. Bikɔs mi pikin de go skul, a de it de smɔl smɔl. Yu si, a de pe mi pikin dɛn skul fi. So pan da granat de, ɔl na de a de du pul da mɔni de. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Kɔnsanin dis granat we yu de sɛl, di prays, di wan dɛn we dɛn de go sɛl am gi yu, wetin yu want fɔ tɛl dɛn? Mi, a nɔ gɛt wetin a de tɛl dɛn o. Bikɔs na dɛn de plant am. Mi na ɛp, bikɔs we dɛn de tɛm fɔ sɛl am, dɛn want fɔ sɛl am. Dɛn nɔ kia bay am, pas a go insay, a go bay. Thank you very much. Ami kɔsamɛntri. A nem na Atu Kama. Oke, so a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw dɛn kɔl dis makit we wi de so. Ya na Pepper Wharf Junction. Pepper Wharf Junction. Oke, so dɛn kɔl Yɛs, Pepper Wharf Market. So a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers wetin ɛn wetin yu de sɛl. Kasada, pɛtɛtɛ, chanis, yams, ɔrinj, kɔkumba, pɛpɛ. Oke. So dɛn tin dɛn ya so we yu de sɛl, usay yu kin go bay am di bag? A kin go Looma, sɔm de we a go Looma, a de bay 600 fɔ bag, kasada 300. Sins na Sala a de bay, a de bay 350, pɛtɛtɛ 700. Di lɛm wi de bay di bag rayt naw 750. 750 fɔ kɔntri lɛm? Yɛ, na so wi de bay 750 fɔ kɔntri lɛm, pan da yabas bag. Nɔto pan big bag, yabas bag, 750. Oke. So aw lɔng yu dɔn tek fɔ sɛl dis biznɛs? A dɔn de de na mi 15 ia dis we a de sɛl dɛn wan ya. 15 ia. Na a dɔn de so na fɔ sɛl dɛn wan ya. Bɔt di prays we wi bin de bay, nɔto so wi bin de bay. Wi bin de bay di kasada 1,000, wi bin de bay 200, 150. Bɔt rayt naw, di kasada wi de bay 350, 400 fɔ bag. Oke. So what about the Chinese? Bikɔs a si lɛk yu gɛt di dɔzin rayt naw. Da yams, di dɔzin de bay 450, 500 fɔ dɔzin. Dat de wi de bay 450, 500 fɔ dɔzin. Na so a go bay. So a si yu de slays am. Ɔmɔs? Di we a de slays, 10,000, 5,000, na so a de kɔt kɔt am. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Di sɛl o i mɔna, bikɔs wi de kam put, wi de sidɔm te sɛl nɔ de bɛtɛ. Wi de bi am nɔmɔ, aw fɔ du. Oke, so aw yu go kɔmpia dis ia Ramadan wit las ia kɔnsanin di biznɛs? Nɔ, las ia i bɛtɛ smɔl pas dis ia naw. Las ia bɛtɛ bikɔs we wi de put fut, wi de sɛl. Bɔt rayt naw, we fish nɔ de bak, sɛl mɔ naw. Biznɛs dɔn wot insɛf. Rayt naw, tin mɔ naw. Oke. So di biznɛs we yu de du, yu se yu dɔn tek de ɔmɔs ia? So 15 ia. Aw dis biznɛs dɔn ɛp yu na layf? I de ɛp mi bikɔs a de pe fɔ mi pikin dɛn skul fi. A bay land de, a bil fo rum. So i bɛtɛ, bɔt na dis ia nɔmɔ naw we a bin plan, a gɛt awsay we a fɔ bit dɔti bil, simɛnt de. So dis ia a nɔ ebul. So wetin na di mɛsej we yu de ad kɔnsanin di prays fɔ di fud aytɛm insay di makit? Di onli tin nɔmɔ, lɛ gɔvmɛnt ɛp wi pan da prays. Mɔst ɔf dɛn kɔntri makit, if dɛn nɔ ɛp wi, wi de disgres. Bikɔs nɔto so wi bin de bay am. Kasada wi bin de bay watalɔ 150, bɔt rayt naw 350, 400. So if gɔvmɛnt nɔ ɛp wi pan dat, wi dɔn disgres. So wi de tek Gɔd beg am lɛ i ɛp wi. Yɛ, fɔ Gɔd ɛn Nɔbi, lɛ i ɛp wi fɔ da biznɛs de. Di kɔntri makit we wi de sɛl, lɛ dɛn ɛp wi fɔ dat de. So di kasava ɛn di pɛtɛtɛ, ɔmɔs yu put put am? A de 10, 20, ya 20, ya 10, ya na 20, ya na 10. Na so a put put. Okay. Thank you very much. O. Mi na Abibatu Kamara. Sɛl oil 7,000 bikɔs rayt naw biznɛs, ɔltin stif. Yu de go bay tide, we yu bay tide, tumara bak we yu go na ɔda difrɛn prays. So dat de ɔl na in dɔn mɔ na wi rayt naw. Wi nɔ gɛt to de sɔfa rayt naw. So mi na dat de nɔmɔ. So di oil yu de sɛl am 7,000 fɔ kɔp. Ɔmɔs yu bay di bag? 940,000. So what about di yabas? 610. Fɔ wetin? 610 fɔ wetin? Di bag, di bag. Oke. So ɔmɔs yu de sɛl di wan? Yɛ, a gɛt difrɛn. A gɛt 2,000, a gɛt 3,000, a gɛt 5,000 de. So what about di kɔn? Bikɔs a de si kɔn na tebul to yu. Kɔn? A nɔ gɛt kɔn. Di gren, na gren bins? Yɛ. Di kɔp na 4,000. So what about di difrɛn Maggi dɛn we yu de sɛl? A gɛt Onga 1,000. A gɛt fayv fayv blɔk Maggi dɛn. Difrɛn difrɛn prays dɛn. A nɔmal gɛt Onga 1,000, Master Chef 1,000. So a de si difrɛn tayp rɛs dɛn we yu de sɛl bay bag. Na yu de sɛl dɛn, rayt? Yɛ. So ɔmɔs yu de sɛl di OAU, di pushawa, sɔri, ɛn dɛn ɔlso a de si, lɛk, fɛnfɛn? Da ɔda bag na 800, na 880, da ɔda na 900. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu durin dis Ramadan? Yɛs, na wi de sɔfa bikɔs wi nɔ gɛt bɛtɛ mɔni. Wi de stret. We yu go tide, we yu go bay ɔda tɛm bak, difrɛn prays. So a nɔ rili ɔndastand. Dɛn yu ɔlso de sɛl ɔyl? Ɔyl na 640,000. So wɛn una bigin fɔ sɛl am so? Na yɛstade, bikɔs dɛn dez na 620. So na yɛstade naw dɛn kɔnt am, dɛn ad 20,000. So wisɛf naw put di 10,000 ɔp ad. Dɛn dez na 620 wi de sɛl am. So di rɛs, di pushawa, wɛn di prays chenj fɔ am? Bɔt i dɔn te smɔl. A nɔ go mɛmba egen. So wetin na di mɛsej we yu de ad kɔnsanin di prays fɔ di fud aytɛm dɛn? Lɛk yu de sɛl bay bag ɛn yu de sɛl ɔyl bay galɔn. A jɔs de beg Papa gɔvmɛnt se ebul ɛp wi fɔ lɛ ɛnitin stedi naw, bikɔs if yu no se tide dɔn go bay so, so di ɔda tɛm naw we yu go bak na ɔda difrɛn prays. So pas nɔmɔ gɛt fɔ beg Papa gɔvmɛnt lɛ go ɛp wi dɛn pɛti treda dɛn. Na dat de nɔmɔ onli mi gɛt sɔlyushɔn. Thank you very much. My name Mariatu Kabia. Oke, a want fɔ lɛ yu tɛl viewers us tayp biznɛs yu de du insay di makit. A de sɛl pɛpɛ, a de sɛl rɛs, a de sɛl ɔyl, a de sɛl pamayn, a de sɛl granat. Oke. So naw lɛ wi tɔk bɔt di pɛpɛ. As a de si rɔ pɛpɛ, a de si dray pɛpɛ na di tebul. So dɛn pɛpɛ dɛn ya so, na bay bag yu de bay am ɔ na bay kɔp? Bay bag a de bay. Dɛn di dray pɛpɛ so na Luma a kin go bay, a de bay am 2 million 600. Di rɔ pɛpɛ, sɔntɛm if yu mit ɔp da ɔl ova rɛp, a de bay am 2 million 300. Dis grin wan, a de bay am 1 million 800 fɔ bag. A de sɛl 10,000 fɔ kɔp. Dɛn di dray pɛpɛ, a de sɛl 7,000 fɔ kɔp. So in recent time, lɛ wi se insay dis mɔnt, yu dɔn go bay pɛpɛ? Yɛ, yɛ. Yɛstade a go bay. So ɔmɔs yu bay? A bay 1 million 800. So aw yu si di prays chenj? I go ɔp ɔ i kam dɔŋ? I go ɔp, i nɔ go dɔŋ. Oke. So wɛn una kin ɛkspiriɛns pɛpɛ kam plɛnti? Wɛl, i de kam bay sizin. Lɛk Disɛmba so to January, pɛpɛ de go ɔp. Lɛk, bikɔs dis mɔnt na March, lɛ mi se Epril, May, i kin kam dɔŋ bak smɔl bikɔs di sizin, i kin kam ɛn chenj. So what about di rɛs? A de si difrɛn tayp rɛs na di tebul. Bikɔs rɛs de rayt naw, ɔl dɔn go ɔp. Dis rayt naw, wi de bay 900. Dis wan na Pushawa. Dɛn di oil rayt naw wi de bay 1,050,000. Dɛn a gɛt fɛnfɛn, wi de bay 800,000 fɔ bag. Dɛn a gɛt Pakistan, wi de bay am 750. Dɛn a gɛt Inomsin, wi de bay 1,200,000. So ɔmɔs yu de sɛl am di kɔp? Lɛk dis Pushawa so na 6,000. Dis oil na 7,000. Fɛnfɛn na 6,000. Dis na 5,000, Pakistan. So we da Inomsin? Di Inomsin, ɔmɔs yu de? Di Inomsin na 10,000 fɔ kɔp. Yu ɔlso de sɛl pamayn? Yɛ. So ɔmɔs di pamayn? Pamayn, bikɔs dis pas mɔnt in kam dɔŋ. Wi de bay am 400, 450. Wi de sɛl am 8,000 fɔ paynt. Na so wi de sɛl am. So aw di biznɛs tan lɛk fɔ yu during this month of Ramadan? I nɔ izi bikɔs ɔltin jɔs go ɔp. I mek pipul dɛn frɔstret na makit. Ɔltin jɔs de go ɔp. Yu gɛt smɔl mɔni, aw yu de go bay? Pas yu tinman fɔs de ɔngri. So i nɔ izi o, mi sista. So wetin na di mɛsej we yu go want sɛn awt de to di Ministry of Trade kɔnsanin di prays fɔ di difrɛn fud aytɛm? Wɛl, wi de tɛl dɛn nɔmɔ lɛ dɛn ɛp wi bikɔs ɔf prays kɔntrol, bikɔs di prays dɛn rayt naw, wi di biznɛs uman dɛn, i nɔ izi fɔ wi. Wi de sɔfa, wi de stren. Yu go gɛt smɔl biznɛs mɔni, yu wan go bay, dɛn yu mɔni nɔ rich. So yu de stren bay dat. So wi de tɔk se fɔ mek dɛn ɛp wi, fɔ mek di tin dɛn ebul kam dɔŋ smɔl, lɛ wi ebul tred. So na dat nɔmɔ a gɛt frɔm dɛn. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you too. Na mi de Marion Kaloko. Okay, so usay biznɛs yu de du insay di makit? A de sɛl ɔkrɔ wit plasa, a sɛl dɛn. Okay, so ɔmɛni ia yu dɔn tek fɔ du dis biznɛs? A dɔn tek de 3 ia. 3 ia. Aw yu go kɔmpia di sɛl during this Ramadan ɛn las ia? Wɛl, a de kɔmpia di sɛl las ia wit dis ia. Las ia i luk bɛtɛ pas dis ia ya. Bikɔs mek las ia wi de bay riznebul prays, wi de gɛt wetin wi gɛt fɔ gɛt. Bɔt rayt naw, wi nɔ de ebul bay, wi gɛt wetin wi gɛt fɔ gɛt insay. Sɔm de wi de bay, sɔm de wi kin gɛt smɔl tin insay pan di biznɛs. So na so. So las ia bɛtɛ pas dis ia. So ɔmɔs yu de sɛl di ɔkrɔ ɛn di plasas? A de si kren kren. Di kren kren 5,000, di ɔkrɔ 5,000. So usay yu kin go bay dis plasas? Di plasas na dɛn de kawnt am fɔ mi. What about the okra? Di ɔkrɔ na bag dɛn de kawnt am fɔ mi, a kam bay. Na bay bag yu de bay di ɔkrɔ ɔ na bay rɔba? Na bay rɔba. So ɔmɔs yu kin bay di rɔba? Di rɔba, a de bay am 500. Okay. So what about the plasas? Aw yu kin bay am? Di plasas na 40 fɔ di dɔzin, 45. So way yu nɔ kin plant di plasas? A nɔ gɛt say fɔ plant, na in mek a de bay. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Di biznɛs, i mɔna, bikɔs wetin mek a de se biznɛs mɔna rayt naw, bikɔs wi kin go bay, bikɔs we yu de go bay, yusɛf de kam fɛn yu an tumɔs, bɔt rayt naw di biznɛs i mɔna, usay wi de go bay. So na in mek. Hello, welcome to this interview. Your name? A nem na Binti. Usay prɛs yu de sɛl insay di makit? Na OO ɛn Pushawa. Okay, so ɔmɔs yu de bay di OO yu de bay? Na 1,050,000. So bifo naw, ɔmɔs yu bin de bay di bag? Bifo naw, ɔmɔs yu bin de bay di bag? Wi nɔ de igen. So da de wi de bay 850, 8 8. So wɛn yu ɛkspiriɛns di prays chenj fɔ OAU? Na frɔm dɛn dez ya naw. So ɔmɔs yu de sɛl am di kɔp? A de sɛl am 6 5. Aw biznɛs tan lɛk fɔ yu insay di makit? Mama, wi de ol sɛf, wi de manej am. So a de sɛl am na 50,000 de gɛt pan di bag. Nɔ gɛt natin. Fɔ lɛ sɛl nɔmɔ. Na di las bag dis sɛf, na in dis. That's why a nɔ de igen. So we yu de sɛl am da prays de so, pipul dɛn de bay am? Yɛs, sɔm dɛn de bay, sɔm dɛn nɔ de bay. Dɛn de aks dɛn pas. So wetin na di mɛsej we yu wan ad kɔnsanin di rɛs biznɛs? If dɛn fɔ pin am dɔŋ, lɛ pipul dɛn de bay am. Thank you very much. O. Pipul we de du biznɛs na Pepper Wharf Market insay Tombo dɔn tɔk abawt di prays biznɛs, as dɛn se di prays biznɛs nɔ rili izi fɔ dɛn bikɔs dɛn ɛkspiriɛns prays chenj, especially during this month of Ramadan. Mi na Aisatu Smai Sise. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.